Hata mangampu sian bona ni hasuhuton, ulaon saur matua. Di amanta raja, inanta soripada, na liat na lolo. Di na mangholongi hami bona ni hasuhuton di bagasan tingki on, rajanami, tulang na basa, di hamuna saluhutna horong ni hulahula dohot tulangnami, mauliate malambok pusu do pasahatonnami di hamuna. Di naung tangkas antong hata togartogar, hata pasu, naung pinasahatmuna tu hami ianakkonmuna, tarlumobi ma di hasuhuton. Suang songon i ma antong di keluarga ni dainangnami, na tangkas ditinggalhon dainang on di bagasan tingki on. Sai anggiat ma antong martinangi, marbinege Amanta na martua Debata, saluhutna antong dipasaut parbue ni tangiangmuna i, rajanami. Tarlumobi ma antong di hamuna hulahulanami, tulangnami, tulang rorobot, suang songon i antong di angka paribannami, na ro mandapothon hami di tingki on, pasahathon hata togartogar, sai anggiat ma antong saluhutna i manogari saluhutna keluarga. Songon i ma antong rajanami di bagasan tingki on, tung mansai dokdok do antong saluhutna pangkilalaannami ianakkonmuna. Songon udan na so hasaongan, lumbang na so boi timbungon, binanga na so boi langean, di parlao ni inanami di bagasan tingki on. Rajanami, tulang na basa, nang tu hamuna saluhutna, tongtong do hami marpangidoan tu hamu, asa gomos boan hamu tong keluarganami on di tangiangmuna. Songon i ma di hita na mardongan tubu. Mauliate do pasahatonnami di hamuna saluhutna di bagasan tingki on, na tangkas dipatuduhon hamu antong sisada pangkilalaan do hita di bagasan sadari on. I ma antong di parlao ni dainang on, na tongtong diparsaulihon hamu angka tingkimuna na arga i di bagasan tingki on, didongandongani hamu hami bona ni hasuhuton. Raja ni dongan tubu, sian Tuhanta ma antong parbue ni i dapotmuna, ndang tarbaloshon hami i saluhutna, holan hata mauliate do na boi hupasahat hami. Asa dohonon ma songon hata ni situatua, horbo sitingko tanduk tu sisapang na ualu, parbutuha mangalilit, parmata mangalualu. Di balian ma antong i marjampal, di huta marngalungalu. Hata na uli, hata na denggan, na tangkas antong pinasahatmuna i, raja bolon, ampu ma antong, tuhuk ma antong di ampuannami. Asa naung 17, jumadi 18. Hata na denggan na tangkas pinasahatmuna, jala hata togartogar na pinasahat hamu di bagasan tingki on, tangkas ma antong rajanami, huampu hami martonga ni jabu. Horas ma jala gabe di hamu saluhutna hulahula, tulangnami, suang songon i dongan tubu. Tarlumobi ma di hamu dongan sahutanami. Mauliate godang ma hupasahat hami, boti ma.